Pencampwriaeth y Bîff Ifanc. Awr fawr gynta'r cylch gwartheg. Yes! Tegwyd o'n ar effer o Gymru wedi cael ei. Y garden goch yn mynd i'r heffer o lanfair y Miall. Llynedd y bystach a hi am y tro cyntaf ers 2014. Ia, reidon sydd wedi mynd â hi. O'r bystach di, o Sir Fôn. Ond yr heffrod sydd wedi bod flaena cipio 8 o'r 10 dwytha. Wel, yr heffer. Mae di mynd yma'r heffer. Wel, o'r stori. Fedar y bystach ddal i dir a chodi'r brig unwaith eto. Wel, dyma ni wedi cyrraedd pen llanw cystadlu'r Bîff Ifanc yn ffair ei a 2025. Pencampwriaeth y Bîff Ifanc. A dyna chi felly yr heffer goch ar y chwith yn eiddo i Daryl Checker a'r bystach D yn eiddo i'r teulu Joseph a Caryl Howells yn ei arwen. A dwi'n cael cwmni Elliw Roberts a hefyd Iestyn Hughes o Fiches Pabo, Llanbabo, Sir Fôn. A Iestyn, dwi'n gwybod bod ti'n fachan limbs fyna, dyna sydd gyda chi ar y ffarm yn Sir Fôn. Mae'n awerthau glas yna hefyd. Lle fydde dy law di'n mynd petai ti'n beirniadu fan hyn nawr yn y cylch? Os ni'n mynd, dwi'n meddwl, os ni'n mynd am y bystach, mae'n siap dda, mae'n llawn gig. Y bystach di? Ie, bystach di, mae efo tîn da. Dwi'n meddwl bod yn overpowerio heffar yn fy marn i. Elliw? Swn i'n meddwl, swn i'n cytuno, ond dwi'n meddwl ella bod Sharon wedi ffefrio'r heffar. Mae wedi sbio arni ers cychwyn do. Odi, a to mae di ennill dosbarth cryf i ddechrau fo. A nath i giro hefyd, tybod, heffrod arbennig sydd wedi cael llwyddiant yn yr Agri Expo. Felly, a wneud i rhywun feddwl falle bod hi yn hoff iawn o heffer y teulu Checker. Ond fatha eto, Iesu, mae'r bystach yn un, mae'n glampo bystach da, yndi? Mae'n bystach a hanner, mae'n symud yn ysgamdroed hefyd o gwmpas y cylch yma. Gyda pen wych fyd, clusti a del. Mae'n sioe iawn yn dweud. Yndi, mae'n sioe iawn. Ac wedi mae'r ddau yn sioe, reit sioe ac wedi gwir. Y beirniad yn fyna nawr te Sharon Sellers o Swydd Lincoln. Mae wedi cael i llaw arnyn nhw'n barod wrth gwrs, mae jyst yn cael un edrychiad bach arall. Mae'n bwysig bod nhw'n cael... Digon amser. Mae'n anodd. Dwi'n hoffi'r heffer fach goch, tybod. Ffordd oedd hi troi ffen fyna, jyst yn dangos ei hun, yn dyfe? Yndi, mae'n neis, yndi. I'n gweld i fyna, mae'n... Mae'n job, yndi. Mae'n job i ddewis rhwng y ddau pan mae hein ydy'r gorau sydd yma heddiw yma, yndi? Yn union. Nôl mae'n dod unwaith eto. Ond fel ni'n gweld pwer reid o'n dif yna fyd, fel wedes ti y lled a'r pwer. Pan welon ni fe, dyna chi shot arall o'r platiau yna fel o'n i'n sôn am yn gynharach. A mae'n meddwl... Does am lot rhwng y ddau na goes allan? Na, dim, mae wedi mynd am yr heffer goch! Golew! Swn i'n meddwl bod ydi... A cusan bach arall! Daryl wrth ni fodd. Oedd wedi gwneud penderfyniad yn cychwyn. Llongyfarchiadau mawr iawn. A rwy'n fydd heffar yn dod fewn wan i'r gweld os gyd i mynd ar Cil Wobr bydd. Mae Wendy Morgan yn dod fewn efo heffer pennies, ie. Heffer penni'n dod fewn nawr. Yn gobeithio mynd ar Gil Wobr yn y Pencampwriaeth. Mae hon yn heffar dda, fe. Mae hon yn glamp o heffer. Mae'n sgwar. Mae'n cerdded yn dda. Sioe. Fel ydych ti sgwar, ydw i. Mae yna i gyd yn dwi Estyn. Top dda. Dwi'n mynd gweld lle eithi rwan. Dwi'n meddwl i fe heffar i dilyn. Dwi'n meddwl dau goch a dwy heffer. Dwi'n meddwl. Ia. Wrth gwrs hwnna di ennill yn yr Agri Expo. Do. Ble mae'n mynd nawr tybed? Mae'n pwyso a mesur, mae'n edrych ar y bystach di ma hi. Yndi, mae yna rhywbeth amdano fo, mae'r ei di bob tro'n dangos allan y well na'r ei coch weithiau. O dan y goleadau hefyd, yndyn e? Mae'na bach fwy o shein iddo fo. A heffer actif fyny. Goch na, ddim yn dangos i fe ddar yn y bryd. O, ddim eisiau. O, ddim eisiau, ti'n bod... Gen i clister neis.
Mae'n tu ôl nhw eto a ni weld. Dwi'n ni mos i'r bistach y matcho ella'r heffar o well gweld bod heffar pennies o'r clas tryma wedyn dydi bod o bach fwy o wahaniaeth pwysa. Ma fe tipyn. Ond mae'n dod yw i'n mynd I fynd na gyw, ond i'n meddwl bod i'n mynd I fynd. Cymryd amser. Edrych draw at y bistach di. Nôl a'i llyged a teffer penny. O. Cael look arall o lle arall, maen nhw'n... Ongl arall. Dwi'n amell yna, bistach mae'n feddwl. A'i Bobby Buster, yr eidon di. Neu Annabel, yr heffer goch sy'n mynd I fynd ar gil wobr ym Pencampwriaeth y Bîff Ifanc. Mae'n agos. Mae'n agos. Mae'n sbio ar y ddau, os ni'n mynd... Yn gadael llawer I fynd I weld pa mae'n mynd, na di? Yr bistach na just wedi... Gael digon. Ydy, mae wedi cael digon, mae eisiau mynd ôl. Yndi, mae wedi cael 3 dosbarth reit ar ôl I gilydd. Cael llawer o frec na ddo, ond na fo. Carel di wneud gwaith da gyda ge, mae war teg wedi aros I fe jyst I setlo, mae'n dod nôl. Mae yna I gyd yn dwi. Mae handlo dda. Ti'n gallu gweld bod yn handlo dda, dwi ti. Ond I ni'n gwybod hefyd, mae rhai bo hon yn handlo dda hefyd, cyn mynd I ennill yn yr Agri Expo a... Yndi. Ella bod o bistach tamad bach fwy siowy, ella mae just bach fwy o... Bach mwy fresh yn hynny o beth o gofio mae Bîff Ifanc, y baby Ond beef. mae heffar efo mwy o stump ella. Mae'n gan I weld rwan beneithi. Dwi'n meddwl bydd hi'n hir mwyach. No. Cymryd amser. Mae yn cymryd I amser. Ac yn edrych... Mae rhaid bod am llawer rhwngth y ddau. Na, crash, neu siŵr bod I wedi pigo yn un cywir. Lot heffar. Dwi'n meddwl mae penny sy'n mynd I fyna hi. Yndi. 2 heffer goch wedyn yn dy fe. Match o'n dda. Un edrychiad ola tybed. Cael look allan o'r ffrynt rhan I weld I penna. Just trio cael y clustiau na ti mlaen. Yndi, mae bistach di efo pen. Da iawn. Wendy a Carel yn gwneud bob dim maen nhw'n gallu benni sylw y beirniad ac I wneud y gwahaniaeth falle sydd angen yn dy fe. I ddangos nhw ar eu gorau, gael nhw sefyll yn iawn, neu trad yn y llefydd cywir, trad ym mhob cornel neu coes ym mhob cornel. Ti eisiau nhw, ti'n eisiau bod nhw... Mae'n nôl at y heffar. O, mae'n mynd I fynd. Yndi. Am heffer penny. Wedi mynd ar gil wobr. O, da iawn hi. Mi fi oedd na dipyn o grafi pen. Annabel felly'n cipio cil wobr y Bîff Ifanc. Ond seren dosbarthiadau'r Bîff Ifanc yw Pretty Little Thing. Dyna hi, eiddo Darryl Checker. Llongfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. A'r beauty. Yndi.